Genneru aawi dilli. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Man zana aw shariba al-khamra, naza'a minhu al-imana kama yakhli'u al-insanu al-qamisa min ra'sihi." Rawahu al-Hakim. Waato Hakim filli hadisol ɗo. Ɓe wi'ata Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o wi, waato goɗɗo to njeeni ko bo yari mbal, yaake ɓe ɗo ɓorta imanaaku bana gorko ɓortirta toggoore haa hoore mum siga. Nonnon ɓe ɓortirta diina haa maako. Ɓe ɓorta juldanku bana goɗɗo ɓortirta toggoore. To goɗɗo waɗi gootel caka man. Nonnon ko bo to wujji. Yo dow ni kadi. Amma min laari bo haa huunde ɗo haa Ngawndal. Mawɗo police inspecteur on. Yowwa, o ɗofti debbo maako haa jirgi. O ɗo ɓorni sarowol maako jippitiingol. O ɗo yewta be debbo, ɗo jooɗi dow korwal, o ɗo ɓi'i junngo dow korwal go, turi yewta be debbo haa nder jirgi go. Sey gujjo feere bo laari jiiba alaji ɗo jippiti masin, o anndaa ma ɗum mawɗo police. O yi jiiba may jippiti ɗo, geɗal ɗon ton, geɗal ɗon ton. Shikenan. Sey o loowi junngo. Ba o ɗo saala ni, o dari bana woy babal hiɓɓi ni on o ɗo dari. Sey o loowi junngo haa jiiba mawɗo police go. Debbo maako laari, sey holli mo be hunnduko, sey o waɗi ni. Oya kam, nde dekkini junngo, sey tawi anko on. Anko, menotte on o tawi. Haa o lorna junngo, o bo nanngi junngo, o wi, "Wurtunu ko a tawi may, wurtunu. Wurtunu ko a tawi ɗo." O wurtini menotte tan, o hawti juuɗe tan, hawgal ɓaawo. O menotti tan haala timmi. To banni gujjo fuu wujjiranɗo kadi, ay fuu moy tan jaaban non. Kanko e hoosi menotte be hoore maako, o liiɗi inspecteur. Yowwa. To, ɗo banni kadi. Yo, wa man, haa ɗo bo, wa qala sallallahu alayhi wa sallam, "Salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wa la yanzuru ilayhim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alimun." Allah sen ɗo reeni en. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi yimɓe tato kam, Allah wolwantaa ɓe yannde darngal. Allah laarataa jurumɗum maɓɓe yannde darngal. Nyangada nawka ɗo tabiti dow maɓɓe haa foroy. Moyjo be moyjo kadi? Arandeejo, sayhun zani, ndottiijo njeenoowo, ko bo puldebbo njeenoowo. Amma haa ɗo, suka taa a wi'a, "Yowwa, min ka Allah anndi sukaaku am. Mi deydey may." A'a. Waato, to ni a tuubay ka, ko a duuɓi 20, yiite ma gootel be mo duuɓi 80 ɗon njeena. Amma, waato nayeejo njeenoowo masiibo maako wuftinan wuro daga duniya ɗo ɗon. Ko Allah sala somnango yimɓe iyeende, masiibooji ni feere feere. To, waato dow ni. Amma ndottiijo njeenoowo, ko puldebbo njeenoowo, oo ɗo to Allah tamndi mo, Allah, o yurmataa Allah sam. O duuma nder nyangada haa foroy. Oo ɗon arandeejo. Haa tato ɓe Allah yi'ataa jurumɗum maɓɓe may ɗo, a nani arandeejo kam. To, e moyjo ɗiɗaɓo? Yowwa, salasatu. Gite am sotti. Yo en ɗo faama. Nden waato ɗiɗaɓo maɓɓe. Sayhun zani. To, nden wa malikun kazzabun, tataɓo, ɗiɗaɓo maɓɓe, laamɗo mo hiitataa hakkunde mum be Allah. To kiita wari, mo mari seede on mari goonga. Bo, ko bo jawmo daraja kam, daraja mum tan o laarata. O waato haa kiita man. O hiitana ɗum par respect, par faveur, par faveur. O hiitataa ngam won daraja masin, o waadi haala be talaka. To. Oo ɗo, kanko bo to Allah nanngi mo, Allah yi'ataa jurumɗum maako. Wa ailun mustakbir, nden tataɓo maɓɓe on talaka mawnitiiɗo. Ngum ngam a pat a somer woy min on wayne. Min on ɓiɓɓe wuro, min on ɓiɓɓe leddi. A jaajinatema to yiɗi. To ɗo mawnitaare. To ɗo waato ɓe ɗo to Allah nanngi ɓe, Allah yi'ataa jurumɗum maɓɓe. Wa an Makhulin ad-Dimashqi qala: yajidu ahlun nari ra'ihatan muntanatan, fa yaquluna: ma wajadna antana min hadhihi ar-ra'ihati. Fa yuqalu lahum: hadhihi rihul furuji zani. To, a wi'ama yande darngal, wato himɓe yiite accita wookugo wulgo yiite, ɓe waɗa ka wookugo haccugo dubbe ndeenooɓe yande darngal. Piyagol haccenga may ɗo haa ɓe ndikkita ndikka yiite. Ɓe mbi'a ɗume on hacciri banni ɗo, ɗum ɗume? Ɓe mbi'a a jotta ɗo farji njeenooɓe. Yowwa, be jakariji njeenooɓe on ɗo. To, ɗo haa nder yiite. To, e nonnon, wa an Anasi qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: innal imana sirbalun yusarbihu Allahu man yasha'u. Fa idha zana al-abdu naza'a Allahu minhu sarbalal imani, fa in taba raddahu alayhi. No a faami kadi? Ko mi wi'anno ma, to a ɗon be anniya ma, Allah yaafata ma, a ɗon nder tikkere Allah, ko sakko ma to a jeeni may kam. Anniya tan he'i. Ko jaɓa haa Anasi ɓii Maliki o wi'ata, imanaaku ɗon ba toggoore, nden bo Allah ɓorna mo nde, ɓorna toggoore may mo o muuyi ɓornugo. Imanu bo to ɗo heewi plein kam, wala no o jeenira. Imanaaku on hatta mo karamɗi pat, hat o umrata mo haa umraɗi pat, imanaaku on watta ɗum. To a yi waɗi non ni, imanaaku may hebbinay. Yowwa, ɗon haa saka saka ko bo haa nder petetel ni. Yowwa, imanu man heeway ɓernde. To ɓii Aadamaajo njeeni, sey Allah ɓorta imanaaku go haa hoore maako. Fa in taba raddahu alayhi. Sey yande to o tuubi, huunde nde mi meetata, to Allah muuyi haa mi maaya. Yande ma ɓe lornata mo njuldanku maako. Amma to o ɗon, to mi heɓi mi accata, amma mi tammi tuubugo kam. Amma jotta kam mi meeman ni tawon. Ɗo ka pat njuldanku kam ɓe lornanta mo dey. Nde ɓe lornay kam ɗum ɗume kadi, ɗum majuusa tan. Nde ɓe lornay imanaaku, njuldanku loray jooɗi dow maako ka o ɗume? O goɗɗo kam, amma na o majuusa. Sey yande to o tuubi. Yo, sey décision maako on ittata huunde nde haa dow maako. Fa in taba raddahu alayhi. To o tuubi ɓe lorna njuldanku go haa dow maako. Wa warada aydan anna man zana bimra'atin mutazawwijatin kana alayha wa alayhi fil qabri nisfu azaba hadhihi ummati. Wi ko moyjo on jeeni debbo te'aaɗo. Na njeenuuji may ɗo ɓurdotiri fayta. Mo njeeni bordel, kanko bo to o bordel dey. To, waato yottay ba to goɗɗo njeeni fayta debbo te'aaɗo, ko bo debbo ye njeeni be gorko himɓe. To non man waɗi, Allah ɗo nyangita ɓe ɓe ɗiɗo ɗo haa nder qabri, deydey nyangata ka he'ata reeta ummaatoore ɓiɓɓe Adama duniya ɗo pat. Kanjum nyangata maɓɓe ɓe ɗiɗo tan haa nder qabri. Fa iza kana yawmal qiyamati, nden to darngal dari bo sey noy? To, yahkumullahu subhanahu wa ta'ala zawjaha fi hasanatihi. Sey Allah ɓaŋiiɗo hiitana gorko mo ɓe wujji ɗum debbo ɗo, be dewe oya may on ɓe ɓoftata e wartirna mo. An ka a filani mo tan. Ko a rewanno Allah pat a ɗo rewana mo kanko on. Amma haala may ka hulni kam. Waato nden ko o tuubi bo to o artino o meemi debbo goɗɗo, ko bo debbo meemino gorko goɗɗo, ko o tuubi kiita may ɗo reeni darngal kanjum kam. Ɓe dardan. Yo kam ɗo ɗuɗɗina dewe on lekki may. Amma haa ya wi'a, ko a toyri goɗɗo, fa ya tefa duŋayre yaafuye haa maako. Nda ko waɗi ma, yaafa. To yoɓa, a yoɓa mo, a tefa yaafuye maako. Amma meemi debbo maako, wi'a mi meemino debbo ma wayne, yaafam kam. Amma haala ka, kanka kam ka saɗka masin. En foti en wi'a ka waɗataako ma. Ehe, haa gurin leddi Nigeria to on goɗɗo tafsiroowo feere tafsiri haa juulurde, o wi mo meemi debbo goɗɗo pat sey ya hokka mo balmol. Wi'a mo mbaram, ɓe ɗiɗo. Ko a waɗi am mi mbarata ma, mbaram haa hunduko tati. To, balmol bo to o jo'ini kam, a yonki kam kadi. To sikki tati nayaɓol ma wi'a mi hoo'i debbo ma wayne. hokka mo ɓandu, to o mbari ma haala man saali. Nde jotta ka ɓe hiitata yonde lamɗo, ɓe mbaran jeenoowo. To o mbaray o acci bo, jam ɗo ka heɓi yaafuye maako, a tefa yaafuye Allah bo. On goɗɗo feere, woy wi'i foonditan way. O ɗo ummi, ay guri man daaye be Ƴoola haa Nigeria. Sey o ɗo anndi debbo o, gorko mo hoosano debbo dilli e nyalli Ƴoola, wa'i puccu dilli e nyalli Ƴoola, asiri wartan. Velni labbo maako, haa veli sosai. Nden o reeni mo haa dow laawol tan. O go warti ɗon dow puccu. To o wi useni, nda jogu labbo ɗo, war haa mi holla ma huunde kayefiire feere mi yi'i haa ladde ɗo, nda haa to, haa leggal to ɗo. Ɗume jo war le yi'an hoore ma, nda labbo kam hokkiti ma jogu haa junngo. O wi to en dillu. Ɓe yehi haa ɓe dari dubbe leggal go. Sey o wi to mbara, nda ɓandu mbara. Mi mbara ma o, ko a waɗi yam? Mbaram. Ko a waɗi yam? Mbaram. Newre ma wi debbo ma wayne ɗo, mi hoosino mo. Ɓiiram ba. Nde jawmo puccu ɓanti junngo haa nafki laaɓi ɓiiram ba. Yerɓi o luuti, kadi modibbo ɓe wino a yaha a luuta na? Sey modibbo ɓe wino ma a yaha a luuta. O luuti, labbo yeɗɗiti haa ɗon waɗa ni ɓiiram baadu. Jawm puccu ɗoofi labbo tokki mo kam. Ɓe loowi nder wuro guri, ƙauye manga masin bo. Wato ligne guri fa wala ɓe tokkiday. Ɓe ra badda bara, badda ra, badda ra, badda ra, o ɗo ardi ɓiiram baadu. Ɓe naata ɗo, sey nde o hefti dabare, o diwi mahol, o na sorkiti nder saare goɗɗo, o ƴarti. O na o lutti sendugo be jawmu puccu. Kan non non modibbo may wi ma a waɗana. Yo, kanjum kadi, luttuɗum pat goɗɗo toran goɗɗo, mi waɗi ma kaza yaafam, amma mi memani ma debbo ma yaafam kam, c'est très difficile. Ɗume lekki may? Qiyasu, wato, be ko modiɓɓe dawri lekki may, sey ɗuuɗugo dewe. Yowwa, naafilaaje ɗuuɗa, tasgooje ɗuuɗa, suumayje ɗuuɗa, janngugo Alqur'aani ɗuuɗa, hokkugo sadaka. Ngam ko ɓe ɓofti ɓe yoɓi mo bo ko a luttirta may bo, ɓadaaki. Ndego ya jiisa junuuba ma. Yowwa, dow ni kadi. Amma haala ya dumtina mo kam saɗi. Yowwa. To e accu ɗon bo, teele njeenu bo ɗon nder meeɗen. Na sey to a ƴoni debbo, a sartini ɗum on tan latti a jeeni. A'a. Teele goɗɗe ummira, fuɗɗira dow halal. To duniya juuti seɗɗa, duuɓi ɗuuɗi, ya warta ɗum njeenu. Kal kal be njeenoowo man. Bana irin aybe may ɓurna pat bo haa worɓe on woni. Demmi dimbay ɓernde men, dillu to a yiɗi. Dillu to a yiɗi. To a wi dillu ni a seeri. Dillugo ɓernde de'ite on ɗo wondi fayi. Faɓɓa seɗɗa seɗɗa ɗo fayi. A yina to joonde ma joonde, to dillugo bo kal. Kangol kam ma konngol may to a wi to, o wi to dillugo may kadi. O suɓi dillugo, o burti saare ma ni, serle tati waɗi. Serle tati laɓɗe tan a harmindir be maako, sey to gorko feere te'i mo. Amma a tawa worɓe dillu, e dillu, ɗo maɓɓiti kundugal. E dembiti ɓe dillu, o dillata bo. A yiɗi oɗo ɗo, wato ɗo wartira rewɓeji mon halal warta haram, warta ɗum njeenu. Accu ɗon fayi, wato haɓɓina dow reedu. Debbo yukkini reedu on haɓɓini, to on mooɓiday a faami o be reedu on fista teegal may. Yaake o dayi fu o lora on haɓɓina feere fayi. Sadaki kadi a hokkino man he'an. To, ko bo a jaɓita sadaki ma yidde ko o daya man. To kam no a yiɗi fu. To, amma haɓɓini dow reedu, waldi dow reedu, ɓe harmindiri haa abada, ko ɓe ɗiɗo tan lutti, gorko be debbo haa duniya, ɓe ɗiɗo tan, teegal harmi hakkunde maɓɓe. Non non haɓɓini dow edda bo, edda timmay, law ɓe haɓɓi. To ɓe hidde ko ɓe mooɓi da be'ite, ɓe faami edda ɗo lutti dow debbo ɗo, ɓe fista teegal may. Ɓe reena sey to edda man timmi. To ɓaawo to edda timmi, o lora o haɓɓa ɗiɗaɓre. Amma haɓɓi dow edda, waldi dow be'ite dow edda. To ɗo bo ko ɓe ɗiɗo tan lutti, gorko be debbo, teegal harmi hakkunde maɓɓe. E non non, teegal sarme. Wato to o waɗayno sarme ka debbo ɗo jaɓata mo. Sey nde o sarmi ɗum, o sottini hakkilo je Allah, o waati ngo maako. Law debbo may nooti, ɗo bo kanko gorko ka o kiita ɗiɗi manga manga on dow maako. Wato, nda kiita siiri, nda kiita bo njeenu. Nde ɓe mooɓidi pat o njeeni. Ngam debbo may nootay mo be hakkilo je Allah. Hakkiilo je siire on no nootiri mo. Nonnon debbo bo to sarmi gorko, wato o sottini hakkiilo ma, o sarmi ma on, waɗi a nooti on te'i. Nde on mooɓidi pat, an debbo ka a jeeni, kiita siiri bo ɗo reeni ma. Amma an gorko nde a annda, a wala mbarjaari mooɓidugo be debbo mum, ɓe mbiyata bo a jeeni. Na siiraaɗo o annda ko a huwata. Yo irin man ɗo vaaji. Nonnon mo te'i hokkay sadaki je ɓe hokkata ɓe te'a ɗo, o hokkay. Ko o dow nyamaande o yoɓay. Nde ɓe mooɓidi pat o jeeni tan. Gorko bo nde, debbo bo nde yerdi sadaki mum vangay ɗo accani mo ɓandu mum. Ɓe ɗo njeena tan, sadaki ɗo to vangay ɗum jeenu kal kal. Ya derɗiraaɓe julɓe. To kadi njeenu be hoore mum ma en hakkilna ɗum. Nonnon bo teele njeenu. Kadi teegal on a yelan waade on tawda ma be debbo. Nden a yela waade tawda ma be waaye am on mi yiɗi waade ɗo tawda mi. A ɗo yerdi laahira bo. Ɓe mbi teegal lamgal tan. Wato bononda ko bonnata teegal pat nastay. Haa on maydi ma, nyande darngal wala mo yiɗi yiigo banndum. Debbo yiɗa yiigo gorko, gorko yiɗa yiigo debbo ngam bincike. Ta laata won ko a sunirino mo, woodi jotta ɗo ko a waɗi mo, Allah nanga ma yara yiite, nyande man ka yiite gite be gite. Laare dey, sakko ma woy waaye am on mi ɗo reenira waade. Ɗo ɗen wata hakkilo ya derɗiraaɓe julɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amma a feeri a lora o narrita hakkunde mon, ɗum hakkunde mon ɗo ɗon ke'ino na? Nawtade be haɓɓooɓe na? Ɗo ɗo a waɗi non ɗo a feeri. Yowa. Naam. O wi noy? Gonga maako an fetana, a lornani dow mon, nde laatora yaafugo. Ma wurti ɗo seɗɗa, a wurti mo ɗo. Nda o wi'a yaafa. To moy yamata kadi? Korina sida kam. To.